Dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, mauhpa magam bungli law law hpe Karai Kasang gaw, dai ni anhte marai langai dinghkrai hku na, anhte a dinghku nta masha ni hku na, Kachin amyu wunpawng sha ni uhpung uhpawng hku na, nawku hpung kata hta, dai ni anhte hpung masha ni uhpung uhpawng ni yawng hta, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla, chyeju lam yan ni law law hpe anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe madun ya, anhte hpe lam woi ai, anhte hpe chyeju jaw ya Karai re, ngu ai lam hpe galoi mung myit dum let, mu mada let Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra nga ga ai. Dai hpawt manap, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara myit simsa ai chyeju hkam la lu u ga. Dai hpawt anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta gaw gap la lu na matu, mungga chyum ga npawt hpe shawng ngai hti na re. Shakawn Kungdawn laika 136, daw kaji 1 kaw na 4, daw kaji 24 kaw na 26 lapran hpe hti na re ai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Hpara ni a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Madu ni a Madu hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Shi chyu sha mauhpa kaba galaw lu ai wa hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Hpyen ni kaw na shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Shi gaw hkrung mahkrung yawng hte hpe shat a jaw nga ai, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Sumsing lamu na Karai wa hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Ndai chyum mungga, Shakawn Kungdawn laika 136 hta mahta nna, ga baw hku na gaw, tutnawng agrin nga ai Karai Kasang a chyeju ngu ai ga baw kata kaw n-gun lagaw la ga. Shakawn Kungdawn laika hpe anhte yu ai shaloi, daw kaba 150 nga ai kaw law malawng hpe Dawi hkawhkam ka re ai, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Shakawn Kungdawn 136 ndai hpe yu ai shaloi mung, shakawn kungdawn sara rai nga ai Dawi hkawhkam gaw, shi a mahkrum madup kata hta, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju gaw htani htana tutnawng agrin nga ai, ngu ai lam hpe shakawn da ai mungga rai nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re ai. Ndai Shakawn Kungdawn laika 136 hpe yu ai shaloi, Yehowa hpe chyeju shakawn na matu, n-gun jaw shadut da nga ai. Shinggyim masha a asak hkrung lam hta, kamsham ai Hkristan ni Karai Kasang a hpan da majaw, Karai Kasang a shaman chyeju kata kaw asak hkrung ai, ngu ai rai tim, kalang lang gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, malap mali nga chye ga ai. Anhte a yak hkak ai lam, anhte a myit hki puba lam, myit dai lam n gawng dang ai ahkying aten hta, Satan a gunglau lam myu myu hkrum hkra ai ahkying aten hta, Karai Kasang a, Yehowa a chyeju hpe shakawn na matu, anhte gaw malap mali rai kau chye ga ai. Karai Kasang hpe aput angun nga nna mara shagun chye ai. Ndai Shakawn Kungdawn 136 mung, anhte a myit masin kraw lawang kata na, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mayu ai myit pru wa shangun ai chyum laika langai rai nga ai, Shakawn Kungdawn laika re. Ndai kaw yu ai shaloi, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Ndai Shakawn Kungdawn 136 e, ndai hpe yu yang, daw kaji 1 kaw na anhte hti mat wa, daw kaji 26 du hkra, shi a chyeju htani htana agrin nga, ndai hpe sha kahtap gala, matut matut nna tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, ndai ga yan hte galoi mung hpungdim da ai ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju gaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung lam hta gade law htam nga ai. Kalang lang shinggyim masha ni gaw, chyeju hpe hti na hta, anhte hta hkrum hkra ai, anhte a myit hki puba lam, ru yak tsin yam hpe sha myit ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam n mu mada wa hku re. Shinggyim masha a asak hkrung lam hta myit dai lam mahkra awng dang nna, yawng hkra hkrak tup byin nna, hpa mung n ra jang, Karai Kasang hpe anhte malap mali rai wa chye ai. Dai ni na anhte a byin da masa hta, dai ni anhte Myen mungdan kata, shara shagu hta majan byin ai shaloi gaw, hpyen yen tsin-yam hkrum hkra nga hpunau ni, hpung masha ni, amyu Wunpawng sha ni, Kachin amyu sha ni, myit hkyi bu ba let, ru yak tsin-yam hkrum hkra nga ahkying aten re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na zawn n nga, ning re byin hkrum hkra nga ahkying aten hta, anhte gaw, shakawn kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw, shi a asak hkrung lam hta yak hkak kyin dut ai lam gade hkrum tim, Karai Kasang gaw shi a ntsa hta mai kaja ai, chyeju hpe jaw ya ai Karai re ai, ngu ai hpe tut nawng shakawn lu ai lam hpe ndai gaw tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni, Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, akyu hpyi chye ai ni law timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn chye ai masha ni n law nga ai. Karai Kasang hte matut mahkai akyu hpyi ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na gaw, kalang lang n lu shakawn mat ai. Malap kau ai, kalang lang gaw grai myit lit li ai shaloi n lu shakawn kungdawn mat ai i, ndai lam ni gaw byin hkrum hkra chye ai. Shakawn kungdawn, ndai mahkawn shakawn ai ndai lam hta yu shaloi gaw, tinang a myit masin kraw lawang kata kaw na Karai Kasang hpe chyeju dum ai hpe shapraw dan ai shingni hpaji amyu mi rai nga ai. Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai n gaw, kraw kata, kraw dung kata kaw na nan, kaja nan Karai Kasang a chyeju gaw law htam nga ai. Karai Kasang a chyeju gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana grin nga ai. Ndai hpe galoi mung myit kraw kata hta anhte gaw myit dum nna chyeju hpe shakawn chye ai ngu gaw, shingni hpaji langai, kraw dung kaw na pru wa ai shingni hpaji langai re ai. Dai majaw, shakawn kungdawn ai lam hte akyu hpyi ai lam gaw rau sha sa wa ai hte, galoi mung n mai malap ai Hkristan asak hkrung lam a laknak kaba rai nga ai. Anhte a shawng lam mahkra hta Karai Kasang hte rau hkawm sa lu na matu, Dawi hkawhkam gaw tut nawng e agrin nga ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let asak hkrung na matu n-gun jaw da nga ai. Israela amyu masha ni a labau hpe yu ai shaloi gaw, shanhte a matu mauhpa lamik kumla law law hpe Yehowa Karai Kasang galaw ya lai wa sai hpe, shanhte gaw kalang lang malap mali rai na, Karai Kasang hpe mahtang mara shagun ai, tinang myit ra hku n byin wa shaloi, Karai Kasang hte daw hka mat wa ai, Hpara shachyen hpe nawku mat wa, ndai zawn re lam ni hpe Israela labau hta anhte mu lu ai. Dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, mauhpa magam bungli law law hpe Karai Kasang gaw, dai ni anhte marai langai dinghkrai hku na, anhte a dinghku nta masha ni hku na, Kachin amyu Wunpawng sha ni uhpung uhpawng hku na, nawku hpung kata hta, dai ni anhte hpung masha ni uhpung uhpawng ni yawng hta, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla, chyeju lam yan ni law law hpe anhte gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe madun ya, anhte hpe lam woi ai, anhte hpe chyeju jaw ya Karai re, ngu ai lam hpe galoi mung myit dum let, mu mada let Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, anhte mung shakawn kungdawn sara zawn, shi a chyeju htani htana agrin nga ai, ngu nna tsun lu ai hte, ahkying ten shagu hta tut nawng agrin nga ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang kaw na grau grau ai nhpaw nya shaman chyeju hpe hkam la lu ai hpung masha ni hkum dingdek byin tai wa hkra, matut nna sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.